habido que declararlo desierto, ya que no se ha presentado ningún cartel. Por lo que la Junta de Gobierno ha confeccionado el cartel que ahora ustedes pueden observar y que nuestro vocal de formación, don Francisco Jesús Molina Cárdenas, le va a presentar. La Administración Municipal del Excelentísimo Ayuntamiento de Bailén. Señor Vicepresidente de la Agrupación Local de Cofradía de Pasión y Gloria, Presidente y Junta de Gobierno, hermanos mayores de fiesta, reverendos sacerdotes que nos acompañéis, querido amigo, que en esta noche tendrá la suerte de pregonar la gloria de la que es reina y señora de Bailén, devotos todos de nuestra madre, buenas noches. Quisiera en primer lugar agradecer a la Junta de Gobierno la designación que me han realizado para que fuese yo el que presentase en esta noche el cartel anunciador de la romería 2014 en honor de Nuestra Señora de Trujueca a su santuario de Rubilar. Cartel realizado gracias a fotografías de José Jesús Codrina Orellana, administrador de la cofradía, sobre la cual la industria gráfica en Orza de Bailén ha elaborado la apuesta dentro de la hermandad y por extensión a toda la comunidad parroquial por conseguir la formación cristiana del cofrade, promoviendo iniciativas encaminadas a conseguir la madurez cristiana para que los cofrades conozcan y vivan el misterio de la salvación. Bailén, de nuevo, está de fiesta. Atrás han quedado los meses de julio en que contemplábamos a la Virgen de Trujueca como reina de la paz, agosto en el cual la celebrábamos como la omnipotencia suplicante y ahora en septiembre una nueva cita, su romería. Y Bailén están presentes en esta estampa que contempla. Este cartel cristiano, al igual que las imágenes sagradas, catequizan al pueblo sencillo, a la vez que lo convoca a vivir esta gran fiesta, celebrada desde 1922. Como se aprecia en el centro del mismo, está la imagen de la Virgen de Trujueca, tallada en 1940 por Ricardo Fon y donada por la viuda del rentero, doña Dolores San Martín, revestida con este precioso manto blanco, en cuya seda se sostiene un fino bordado de hilo, como capitana general desde el año 1925, por su intercesión en la batalla de Bailén, la Virgen se encuentra de pie, en este, su camarín, sosteniendo al divino infante con su brazo derecho. Tallado en escayola por el artista Manuel Ortega Castillo en 1750, decorado con un sinfín de cristales que lo alumbran, haciendo crear intimidad con el alma adorante. Docenas de ángeles se encuentran sirviendo a la Señora, mientras que las aves contemplan al nuevo Adán y a la nueva Eva bajo una esfera plateada en su bóveda. Este camarín es una de las pocas joyas que se custodian en Bailén y que, por cierto, necesita una rápida y urgente intervención por parte de los organismos pertinentes. No permitamos que este legado bailenense se caiga hasta la siguiente frase, tomada del cántico de Judí en el Antiguo Testamento, y abogada, y de la que ha recibido a lo largo de la historia gracia tras gracia. Las velas, signo de misterio y respeto, alumbran la faz de la imagen, mientras que las flores, símbolo de la alegría, adornan su espacio sagrado, mientras que la fragancia de su perfume inunda a toda la Santa Madre de la Iglesia, y que ella nos muestra un día a Jesús de su vientre hermosa tela. Ahora decís conmigo, ¡viva la Virgen de Trujueca! ¡Viva! Nos llenará los oídos de varias palabras sobre nuestra patrona, sus vivencias y paso por esta romería. Debido a la ausencia del pregonero anterior, la presidenta de la cofradía pasará a presentarnos al pregonero de este año, como viene siendo habitual, por lo cual le doy paso a doña María Ángela García Muñoz Medina. Hablar de la Santísima Virgen de Trujueca a todos los hijos de Bailén y a cuantos libremente eligieron y fijaron aquí sus vidas, tomando a la misma como su madre propia, es un hecho tan natural que a todos nos enorgullece y llena de dicha y consuelo por saber tener en la misma la mejor y más comprensiva de las madres, la mejor y más desinteresada de las consejeras, la mejor y la más segura de las ensenadas donde refugiarnos en su regazo,
cuanto en duro oleaje de las adversidades que todos encontramos, nos sorprenden y combaten en el crucioso mar de la vida, en ese mar en el que todos navegamos y que hasta que se desata, parécenos tranquilo blanquillo. Amante de María Santísima de Zocueca, que en ti se aunan los principales requisitos, el amor de un hijo, la entrega de un cristiano y el saber de quien busca su conocimiento en la historia y la lengua de su pueblo. Sin más dilación, Paco, tuya es la palabra. El repique de campanas ya anuncia que es el momento. En el umbral de tu templo tu gente siempre te reza, tu gente siempre te aclama, tu gente siempre te espera. La noble y leal ciudad despierta, siempre despierta. Se lo viste de romera, ante tus puertas está, ante las límpidas piedras de mi iglesia parroquial. Buscándote aquí, Zocueca, va tu gente y tu hermandad, peregrinos de mi tierra, bailarenses de verdad. Mi ojo sueña con verte aparecer tras tu puerta. Templo sacro bailarense, un domingo de septiembre, caminito se acordea. Su pueblo la espera siempre, su pueblo siempre la espera. Entre la noche cerrada, la oscuridad se nos muestra, y entre las nubes mi estrella, soñada imagen mariana, Virgen Santa de Zocueca, Zocueca Virgen y Santa, devoción canti promesa. Bailarense, aquí está ya, Zocueca te está llamando, bailarense un año más, Zocueca te mira y mira, Zocueca te está esperando. Costalero a tu varal, una virgen peregrina con bailén andando va, bailerense caminando, patrona de mi ciudad, bailén entero camino, oliva, parra y alfar, bailerense andando está, que viva Zocueca siempre, la patrona bailerense que es la reina del rublar. Un año más con tu pueblo de la mano. Aires de romería ondean el viento y colorean de vida la existencia. Un barco de tierra adentro, tripulado por costaleros, se dirige raudo entre un mar de olivos. La multitud acompaña y pinta de color la carretera. Esa que tanta vida diera, otrora tu ciudad. Y hoy, igual que siempre, inevitablemente volvemos a acordarnos de nosotros. De que de hoy no podéis acompañarla en su camino, de ti, paisano, que desde el cielo la sigue, aunque desde allí la mía, cerquita de ella, con bueyes y adornada de flores, en regio alto de grandeza, jaleando su nombre y santiguándote a su paso, la acompañaste un día, con tu hijo de la mano y la sonrisa abierta, y de ti me acuerdo, hortelano de mi tierra que tras su andanza, y de ti, que hace siglos prometiste sobre el devoto para siempre ganar. Y de ti, también, bailarense que con las tropas francesas a las puertas de la villa suplicaste a María que alcanzara la victoria. Y en tu honor bendijeron los campos victoriosos y exilios generales te mostraron reverencia. Y de bailarense del arroyo que del remoto medievo te levantaron una humilde ermita para adorarte y honrar tu nombre. Y siglos después, sufragaron para tu gloria un santuario más digno y remozado. Y de vosotros no habrá quien pueda olvidarse, insumisos paisanos decimonónicos que por ella fuisteis, bravamente para nunca más apartarla de vuestro lado. Pero otros compaisanos hay que estar aquí, aunque sus piernas ya no puedan seguir tus pasos. Y cierran los ojos en su estrecha cama y piensan, ya va mi reina camino de su hueca. O quienes no encuentran ya quien pueda llevarla para verla salir de su iglesia y para así expresar, mi vida entera daría por seguirte, Padre. Y bailarense hay que desde ciudades, provincias y regiones que no son las suyas, te recuerdan cada postrero domingo de septiembre y te añoran, entonando tu himno y besando tu retrato. No hay nada mejor para una madre que tener a su hijo a su vera. No hay nada más grato para un hijo que saberse al lado de su madre, por más que haya kilómetros de por medio,
El corazón fusiona ese amor sincero y siempre estáis con ella, aunque mil leguas haya en la distancia. Alguien falta en el camino. Fue un escrito que hace ya 9 años publiqué y así concluía. La Virgen de Sopueca no podrá este año mecerse al son de este valiente costalero de 44 años, que habrá encontrado su puesto en el varal del cielo. Sin duda que allá donde esté, José Ángel Torres Nieva meterá hombro en el trayecto hacia Sopueca, porque su puesto siempre estará reservado. Va por ti, José Ángel, clamarán sus compañeros de fatiga, y nadie faltará en el camino, pues no solo irán 2.000 o 3.000 personas junto a su reina, sino los cientos de miles de peregrinos y troneros caminantes, hijos de Bailén, que alguna vez lo hicieron. En la romería de aquel domingo de 2005, en las inmediaciones de la limpia y pura, con mi hijo Jesús en brazos y mi Lorena e Isa a mi lado, un costalero, al verme, dijo: va por ti, José Ángel, y aún se me sigue haciendo un nudo en la garganta. Confluencia paradójica de sensaciones en este peregrinaje romero a Saturnada, lágrimas y palmas, nostalgia de los hijos, vida y muerte, recuerdo y algazara, ayer y hoy, siempre. Pero la alegría romera, el canto al son de la guitarra, la sevillana sentía, y el sentimiento mariano, con el paso de los años, también deja un resquicio de tiempo para la nostalgia, el recuerdo e incluso la pena. ¿Quién no ha echado de menos a un amigo con el que hizo el camino? ¿Quién no ha pedido algo a la Virgen al encontrarse frente a ella? ¿Quién no ha hecho propósito de enmienda? ¿Quién no suelta una lágrima al añorar a aquel familiar que tanto amaba a su patrona? Y nadie falta en el camino, si en el camino, Virgen Santa de Sopueca, tú nunca faltas. Un viva que va hacia ella, y al despuntar la alborada, un ole a mi Virgen Santa, madre del Dios en la tierra, madre tú de mi esperanza, ole tú, madre del alma, ole tú, mi madre buena, ole tú, mi Virgen guapa, ole tú, Virgen romera, y en Bailén cual soberana, luna de la noche clara, torre de gran fortaleza, miradla, pueblo, miradla, ole tú siempre, Sopueca, mi bailarense, miradla. Al cielo sube una estrella, al cielo siempre Sopueca, al cielo siempre con ella. Bailén 5 de septiembre de 2014.